عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذن في هذا الموحد الجديد donc exercice numéro 1 donc mécanique 12 points. Complétez les phrases par les mots qui conviennent de la liste suivante. On a la liste qui est rotation, translation, référentiel, accéléré, retardé, constante. Donc petit a, on dit qu'un corps est en mouvement. Donc le corps est en mouvement lorsqu'il change sa position par rapport à un référentiel. Donc toujours le lidat on a référentiel. Donc référentiel, voilà. Deuxième proposition. Donc les distances parcourues pendant les intervalles de temps successifs, يعني المسافات المقطوعة في واحد المدة زمنية متوالية ومتساوية et égaux. Donc les distances égaux diminuent si le mouvement est donc les diminue si le mouvement est retardé bien sûr. Donc le mouvement غنتكلموا على retardé علاش لأن المسافات كتعود غدا كتنقص. Donc on dit que le mouvement d'un corps mobile est uniforme si sa vitesse, bien sûr la vitesse خاصها تكون constante. إذا عندنا هنا constante et constante يعني الحركة تكون منتظمة إذا كانت السرعة ثابتة c'est constante. Donc dès le corps effectue un mouvement, donc واحد le mouvement كنعرفوش هاد الموفمون واش rotation ولا translation. اللي غيقول لي si chaque segment joignant deux points de ce corps conserve la même direction lors du mouvement. يعني واحد القطعة من واحد الجسم يعني واحد كتفصل بين النقطتين كتبقى لها نفس الاتجاه. إذا أثناء الحركة إذا كنقول أن لو موفمون دو ترانسلاسيون. دونك الوليدات هنا كتكون عندنا ترانسلاسيون فوالا. نكون هاد دونك ترانسلاسيون روتاسيون خاصكم تفرقوا بيناتهم. دونك ترانسلاسيون يعني لو كور راه كيبقى متوازي مع نفسه يعني متوازي مع الحالة الأولية اللي كان فيها. دونك ندوزو للسؤال الثاني. دونك répondre par vrai ou par faux en mettant une croix X dans la case convenable. كنجاوبو هل واش vrai ولا faux. دونك الوليدات هنا قال لي on mesure l'intensité du poids يعني P d'un corps à l'aide d'une balance électronique. Donc l'intensité du pesanteur là كنديروها بالدينامومتر. donc ça c'est faux. L'action mécanique à distance est toujours une action répartie. Donc le دائما هذه معروفة هذه. Donc قبل منها l'intensité du champ de pesanteur G varie avec le lieu et l'altitude. Oui c'est vrai يعني هادشي دا الطاقة على G راه كتختلف وتتغير حسب المكان على سطح الأرض وحسب الارتفاع. donc صحيح. Donc l'action mécanique à distance est toujours une action répartie. هي vrai. toujours les actions mécaniques à distance يعني التأثيرات الميكانيكية عن بعد دائما فهي موزعة. donc ça c'est vrai. La masse d'un corps est une grandeur constante qui ne dépend pas du lieu. donc c'est une donc ça c'est vrai aussi. نمشيو للسؤال الثالث. mettre une croix X à côté de la réponse juste. Donc lorsqu'un corps est en équilibre الوليدات هنا نفهموا السؤال. lorsqu'un corps est en équilibre sous l'action de deux forces alors ces deux forces ont même point d'application ماشي بالضرورة même sens. donc ça c'est faux خاص يكون عندهم de sens opposé. même intensité هذه راها صحيحة. Petit b, l'unité de mesure de l'intensité du poids. L'intensité du poids من كنتكلموا على هي P sans flèche. من كنتكلموا على P égale à 4 نيوتن 20 نيوتن etc. donc هذه هي P باش نفهموها. donc راه عندنا كتكون عندنا بالنيوتن. donc on calcule l'intensité de pesanteur يعني G à partir de la relation. خاصني نتكلم على G. G égale à M sur P. G égale à P sur M, G égale à P fois
ام. دونك الوليدات حنا باش ما دائما تغلطوا، دائما خاصك تحفظ هذه لو بوا ايكال ام فوا جي. دونك جي راه هي بي سور ام. دونك جي هي بي سور ام. فوالا دونك هي هذه. دونك الوليدات ما ننساش بي ايكال ام فوا جي، ومن اخر جي اما لا ماس يا اما جي اون فونكسيون ديال لي دو زوتر غروندور. دونك نمشيو ل 4 détermination de la masse d'un corps solide. Donc on accroche un corps solide, voilà le corps solide, à l'extrémité A du fil d'un dynamomètre. Donc هنايا جينا علقناه من A بهذا الخيط ديال الدينامومتر. Voir la figure. Donc le corps S de centre de masse de gravité G, donc عطانا le centre de gravité ديالو G est en équilibre، يعني هو في توازن. Donc le dynamomètre indique l'intensité 3 newtons. ما ننساوش 3 newtons. On donne l'intensité du champ de pesanteur عطاوني G هي 10 newtons par kilogramme. La première question, faire le bilan des forces exercées sur le corps et classer-les en force de contact et en force à distance. Donc الوليدات اول شيء ملي كنتكلم هنايا هاد لو كور راه اون équilibre و soumis à deux forces. يعني كاينه la force exercée par le fil et la force exercée par le poids. دونك هنايا كنديروا اول حاجه السيستيم étudié. علاش كنتكلموا دونك سيستيم étudié هكذا. دونك تاخذ هكذا كدير بين هاد المعقوفتين كنديروا لو كور اس، يعني كنتكلموا على لو كور اس. دونك اول حاجه غنتكلم على ندير اكسيون باغ اكزومبل دو بوا اللي عندنا هنا، تاثير وزن الجسم. دونك لو بوا راه هي لاكسيون ديال لا تير. دونك هنايا دونك اكسيون دو بوا ممكن نتكلم عليه. دونك هنا ندير دو بوين ونقول ليه راه سي سون لا سي اون فورس ا ديستانس. هيا هكذا نديرها عليه. وندير اكسيون دو فيل، يعني تأثير الخيط. اكسيون دو فيل ونديرها دونك سي اون فورس دو كونتاكت. دونك هانا الوليدات جاوبت على السؤال. دونك عندنا جوج ديال لي فورس. قال لي énoncer la condition d'équilibre d'un corps soumis à l'action de deux forces. هنا قال نتكلموا على قانون توازن جسم خاضع لقوتين. دونك اوليدات اول شيء un corps est soumis à deux forces à l'action de deux forces. alors دونك الوليدات كنا نكتبوا إذا نكتبوا لكم باش ما نضيعوش الوقت. دونك الوليدات القانون هو donc un corps est en équilibre soumis à deux forces alors que ces deux forces ont même direction يعني même droite d'action, même intensité et ils ont deux sens opposés. يعني عندهم منحيان متعاكسان نفس الشدة ونفس خط تأثير أو نفس الاتجاه. Donc, numéro C, en appliquant la condition d'équilibre d'un corps soumis à l'action des deux forces, déterminer les caractéristiques du poids du corps. Donc, l'وليدات أول شيء donc le poids راه كنرمزوا ليه ب ها هو بي فلاش. donc les caractéristiques كنتكلموا على toujours أول حاجة نحفظ هادو. donc le point d'application. donc le point d'application. donc on dit entre deux points, on dit le point G. Direction, il y a direction. Donc la verticale, passons par G. Passons par G. On a le sens toujours de G vers le bas. الوليدات والانتونسيتي بي راه غنتكلم عليها بويسكو دونك الوليدات ملي كنجيو للدينامومتر كتبان لينا 3 نيوتن. دونك بويسكو بي
égale la force donc l'intensité de P égale l'intensité de la force exercée par le fil. يعني le fil de dynamomètre. Le dynamomètre indique 3 newtons. Donc P هي كتساوي ليا 3 newtons d'après la loi d'équilibre. Donc هذا هو الوليدات اللي ممكن نتكلموا عليه ici. Donc هنايا دي قال لي on déduire la masse du corps يعني استنتج كتلة هذا الجسم. إذا عندنا donc d'après la question C, on a P égale M fois G. Donc l'idée alors que M راه كتساوي ليا P على G و P راه عندنا هي 3 نيوتن و G راه عندكم ديال نيوتن بار كيلوغرام. Donc l'idée نيوتن مع نيوتن غتمشي donc c'est 0,3 كيلوغرام. Maintenant représenté sur la figure ci-haut les forces exercées par S en utilisant l'échelle 1 cm qui مثل 1,5 نيوتن. donc 1,5 نيوتن. donc الوليدات هنايا في التمثيل دائما عندكم donc هنايا عندنا 3 نيوتن P égale 3 نيوتن. donc غنشوف شحال من سنتيمتر اللي غنتكلم عليها bien sûr. donc الوليدات donc on a P égale à 3 نيوتن. كناخد 1 سنتيمتر كيمثل ليا 1,5 نيوتن. غنشوف 3 نيوتن باش غتمثل بيان سور la règle de 3. donc 3 fois 1 divisé par 1,5 نيوتن غنلقى 2 سنتيمتر. donc الوليدات غنرجع الرسم ونمثل هادوك المتجهات هادوك لي فيكتور ب 3 نيوتن. اذا هنا فقط نعطيكم كاشارات. دونك غناخذ النقطه A. دونك اول حاجه لو كور فوالا لو كور اس. دونك هنا تكلم لي على لو فيل دونك ليكستريميتي دو ليكستريميتي. دونك كناخذ هنا وغندير الفيكتور هكذا بيان سور غندير فيها 2 سنتيمتر من A vers le haut. غندير فيها 2 سنتيمتر. كتاخذ المسطره ديالك كدير 2 سنتيمتر وكتسميها مثلا هنايا تي ولا اف سي لا ميم شوز. ولكن هنا بي ضروري غنتكلم على بي دائما من جي فيغ لو با وتا هي ب 2 سنتيمتر ولا فيرتيكال. دونك بطبيعه الحال عندهم ميم فيرتيكال راه هو هذا فيرتيكال. دونك لا فيرتيكال باسون باغ جي وتكون فيها 2 سنتيمتر ونكتب هنايا هكذا لو فيكتور بي. دونك الوليدات الى هنا ينتهي هذا الفيديو. دمتم سالمين والسلام عليكم ورحمه الله.